Ya, ya, ya tengo ya. Muerde, muerde. Lanza que ha recogido, por favor. Agárrate, agárrate. Que no pasa nada. Salgan, por favor, más acá ya, pero lo que tiene más acá. Más acá. Más arriba, más arriba. Papito comiendo yo con ají. Pa. Pa. Con ají. Tío, ¿qué tal? Ay, ya me cansé ya. Trae, mamá. Ya no jalo ya. Me resbala. Agarra bien, se va a romper. Estoy poniendo nervioso. Ya estaba en la onda ya. ¡Avance! Sí. Falta ocho. Servilleta tráeme. Señora, que te mañana que Ahí va, que me Que me traiga servilleta. Dice. Tan rico. Vamos, chimanguito. Aproveche, aproveche. Oye, Antonio. Jipampatica. Prácticas tinamrichka. Paya.